Halleluiah. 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 Nopisa hia guai? Lungdam ei, tuni maithak tampi mu i manin maw, nong pai uh lungdam ei. Topa na tuni na lematna sangin a zah tampi na thupha hong piaksak ta hen. Ina tuni Pasian kiang pana kammalte lungngai khawm ding hi hang. Halleluiah. Nena teci pannate zak nop sang. Ina mihingte adin Lai Siang Pasian kammal ina mihingte adin a piang thei lo pen bang cia le Pasian adin a piang thei hi. Nothing is impossible with God. Halleluiah. Ina a piang thei lo bangmah om lo hi. Man hi sanggamte aw. Ka gen theih zel ka bulphuh mahmah khat bang hiam cih leh, Israel mite ina Egypt galkapte in a nung pan a delh ciangin ah a mailam a pai theih nadingin ah San Tuipi in khakcip hi. Nung pai ding ci leh la galkapte in a that ding hi. Amau dingah pen exit om lo hi limlim. Exit permit om lo maw. Tulaitak India galtaite dan lo dia. In exit permit kipia lo, om lo hi mawk ahi ve. In ei hangah pen Pasian lampi hong honsak teh piang mawk hi. Pasian in ah han kongkhak suangpi a hong zo Pasian in ah. Halleluiah. I gil pen hong zo lua hi. Amen. I naubu pen hong zo lua hi. Amen. In ah a sisa a nungta kiksak thei Pasian in ah na lematna a sisate, a beisa, na lungsim a kia khinsate, mate, na lungsim a kia khinsa, ahih kei leh na lametna a bei khinsa, ahih kei na suplawhsa, na cidamnate pen hong dam kiksak thei lua, hong tho kiksak thei lua hi. Halleluiah. In ah upna tawh, Pasian muanna tawh, na nuntakna sungah, i nuntakna sungah, i innkuan sungah, i mimal mailamah Pasian na hong sem khin zo a, hong sem laitakah hong sem toto lai ding hi. Tua Topa minthanna ngah ta hen. Amen. In ah tu kha pen hih takah Late 107 khat sim ngeingai phot ding ni leh. Aw, lungdam, lungdam koh kha maw. Lungdam kohna tawh ama kongpi ah lut un ci. Halleluiah. In ah lungdam kohna tawh ama kongpi ah lut un. In ah Mate 6:25 pan 34na sung zong din ciang en suk ding a, ahi zongin ah tua mah in ah Mate lian 6:34 i lot ngah mahmah hi bang hi a leh, tua ahih ciangin zing ciang adingin bang ci a leh, lunghimawh kei un. Zing ciangin ama adingin lunghimawh ding hi. Tuni a om lungkhamna in tuni a ding kicing hi. A gen noppi bang a leh, zing ciang a ding bang ci a leh, lunghimawh kei un. Amen. Amen. In ah zing ciang a ding lunghimawh kei un ci hi. In ah tu laitak pen i theihsa hi. Khua un sia mahmah hi. Khua un nak siat mahmah hi. In ah news en ten thei ding hi hang. Maw taw. In ah i kim i pam ah khuapi sung thu a, i en mun khempeuh ah ci ni. In ah online pai leng, ahih kei leh bangbang i sem nong pen bang ci a, a hi zuahzuah khawng, a kikap zuahzuah khawng, ahih kei leh a phul zuahzuah khawng maw taw. A teng a teng a sim, lampi tungah a phul a, ahih kei leh khuapi sung khawngah a bulua cih khawng tampi mu ding hi hang. A mu lo om dingin ka lamen kei hi. Tun pen khua un nak siat mahmah hi. Tua pen i theihsa hi, khua un sia hi. In ah Lai Siangtho in bang ci, khua un pen hoih tektek ding a ci a leh, ci lo hi, bang ci a leh, sia tektek ding. Tua ahih manin ah tua mailamah hong siat luat ding tawh i teh manin ah tun pen a taktakin pen khua un hoih mahmah hi zaw hi. Bang hang a khua un hoih ci ka hiam cih leh, mailam hun ah tua sang sia zaw lo ding ahih manin ah tu laitak pen khua un hoih hi. Amen. Amen. Sun hun laitakin ah nasep hun hi. Amen. Zan hun ciang pen bang ci a leh, tawlngak hun hi. In ah khuavak hun hi, tu laitak pen khuavak hun hi. In ah lampi tungah, tua dan lampi bek hi tuan kei, gam khat le gam khat kido, nam khat le nam khat kido khawng i muh zuahzuah teh, lungsim sungah pen, aw, Pasian kamciam pen hong tangtung tektek hi ta ci-in ah i lungsim maw taw, hong sungkha mahmah hi. Ahi zongin ah tua kawmkal in ah Pasian thu umte pen i ngaihsut mahmah hun ta hi. Amen. I kigin mahmah hun ta hi. In ah tuzing in ah, zing tho in ah tho baih zawzen. Zani lah lum baih kai ciah tho baih. In ah tua leh, khuazing lai ciangah mei ka hon lian leh, ka lawksa ka hon lian leh hong vaksa uh. In ah ken pen mei pen a vak sesa mah deih kai ciangah khan sungah a kang sesa hi dan pian maw. In ah hong leng pian sesate mah koih kai ve, lai sim nading nuam ai cia ci-in ah. In tua leh tua vak lian ah ka lungsim bang hong kilawng keuh lian hiam cih leh, Isaiah lian 61na sungah bang ci a leh, tho inla tang in. Pasian vangliatna in ah nang tung hong tan khin zo hi. Halleluiah. Arise and shine, for the glory of God is upon you. Amen. Pasian vangliatna pen nang tung hong tang khin zo hi ci. Halleluiah. In ah Jerusalem aw hi lai e. Jerusalem aw, tho inla tang in, hat inla tang in, Pasian vangliatna pen nang tung hong tung khin zo hi. Hih kammal pen nang le kei tawh Pasian in ah hong piak kammal hi. Amen. In ah tu laitak i kim le pam bangzah takin ah haksa hiam? Khuazing hi. Haksatna tampi om hi. In ah ka thawh tunga pen khuazing hi. A hangin ah tua mei ka hon lian ciangin ah hong tang in ah mun khempeuh kimu in ah puante kilaih thei, maw taw, kithawi thei in ah laite bawl thei, Lai Siangthote sim thei, thute ngen thei in ah ka sep ding teng kisem thei hi. In ah tu laitak kim le pam i et ciangin ah khuazing hi. Ahi zong pen bangci Pasian ah ei thumte pen khuazing tate ci a, bang ci a leh khuavak tate hi hang. Amen. Ei khuavak pen a tan ding hun hi ta hi. Amen. In ah leitung bup ah Pasian thu tawh a kilehbulh mi tampi hong pai zuazua khawng, a dim zuazua khawng, a kidodo khawng i muh teh, hihte pen kha mangthang vive hi zaw hi. Amen. I sep ding tam mahmah lai ahihna hong langsak hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah khatvei ciangin ah, pawlkhatte lau ding hi hang, tu laitak pen. Dipkuat ding hi hang. Zong lipkhap huai mah hi, tu laitak thupiangte pen. Deihtakin ah kankan leng. Kei bang pen, nisim zing le nitak pial, Lai Siangtho dan mah in ah ci ni, Lai Siangtho ka lungngaih, ka sim dan mah in ah pen, tu laitak a thupiang, leitung thupiangte pen ngai in ah sim hing. Nidang sang sim zaw kai ve. Ka tam gen loh hang maw. In ah koih phitphet e. In ah bang hang a hiam cih leh, i theihtheihsa mah bang ah Jerusalem pen, Israel pen Pasian i nai kici ven maw. Hih prophecy, prophetic time ah. In ah leitung bei ding pen bang tawh kiteh hiam cih leh, Jerusalem a om, a gel Israel gam sungah om thupiang tawh kiteh kici ahi ve. Lai Siangtho zong a tua lian a gen lo in ah tua dan in ah gen hi. Bang hang hiam cih leh, tukal sung in ah Africa gam lamah mi 800 bang thah khat a kithah, mi gilo ten, mi gongtat ten that. A za kha i om hia leh? Ai tam hiam bangzah? Tampi in za khol lo ding hiam? Tukal thupiang hi. Ni khat, tha khat thu a, in ah a tultul a a kithat mah, a kihal mah, tapidawte a kihal, tukal, tu kha sung tampi, leitung mun tah tampi piang hi. A hang tua pen, tu laitak ah i news ten ah gen kha lo mawk uh hi. Ei in a tawm zong kithei lo. In tua ciang Kawlgam sungah tu laitak ah bang thu teng piang hiam? Nisim phial in a kidona om mate, in kithahna om, sihna om mawk hi. In ah mipite hi ta leh, buluhte hi ta leh ci ni. In ah kidona, kitona om. Tua pen pawlkhat ten zong thei, zong laina. Hang pawlkhat ten pen zong thei khol lo lai ding hiam. Pawlkhat ten thei kha man lo ding. In a sep teng tawh kibuai cia maw. A hang a leitung, a diakdiak in a leitung in hong theihpih mahmah lo. Hong thudon vet lo hi. Haksa lo maw leh, haksa mah hi hang. Thuak lo maw, thuak hi hang. Bang hang in a leitung bup in ah, a UN te ai bek ahi zong e. Bang hang in a hong thudon lo mawk hiam? Hihte, hih thute i zak ciangin ah, gamdang tuamtuam ah natna satna, maw taw, in ah, huihpi nungna cih khawng, tuipi cih khawng, tua Iceland cih khawng, maw taw, in ah mongdaite, mongdai, bang cia, a tuamtuam ci mai ni, in ah, tui vot, tui khal, storm cih khawng, maw taw, a tuamtuam tampi om, mi tampi si. Kigen khol lo hi. Tua a kigen lo hi mai siang gen leng. En leng a kigen vet lo hi. Hih galvai buaina. Bang hang, leitung gam tuamtuam bangbang piang ta leh, Israel gam pen Pasian i nai, mate, the clock. Pasian i nai, Pasian i calendar ahih manin ah, Pasian in hih tungtawnin ah na sem ahih manin ah, hih a piang thute pen nang le kei zong i theih loh phamawh, thu zong i nget loh phamawh, tua ciangin ah i tangdin loh phamawh hi ta hi. Halleluiah. Kua lam panpih zaw, kua, tuni, tu laitak khangnote sung ahi zong, ahih kei leh leitung thu ahi zong pen bang om hiam cih leh, na nasepna khawng zong na en leu cin, nang kua lam na hiam, na ci, a dang gen lo ding, nang kua lam na hiam, na ci pong lecin, whose side are you? Ma, nang kua lam na hiam cin, na dong kiau pong lecin ah, hong gen ding ve, pawlkhatte lawp lawp kha hong gen zawh, tua kei tua hang hi ing ci ding ve. Kua a beisa kum 70 sung ci kha a tuamtuam hong gen ding. A dang gen lo, mi khempeuh lungsim sungah tua pen theihsa om mawk hi. Pasian thu san tua theihsa. Ai lam khat pana pen ka dahna le khasiatna tampi kawm ka lung a dam mahmah pen bang hiam cih leh, Israel pen Pasian teel ahih manin ah, en i acknowledge mate, in a timat i piuh nuam kei phial zong a leitung bup in ah theih loh phamawh hi mawk ahi ve. Leitung bup in do nuam, leitung bup in to nuam hi mawk ahi ve. Tua pen Pasian tawh kinai tektek cihna uh hi. Halleluiah. Pasian pen lehdo zo lo. Tua ahih manin ah hihte, hih thupiangte i et ciangin ah lauhuai mahmah a, hunte pen sia tektek ta a, maw taw, in ah i hat tektek hong kul hi. Hun a siat tektek manin ei pen i khauh tektek hong kul hi. A tua ahih kei leh bang ci, Huihpi nun ciangin ah bangci, kipuk ziau dih hiang. Pasian i upna sungah i khauh tektek kul hi, i hat tektek kul hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian min i phatnate khiam lo bek tham lo-in ah i khantoh kul hi. Amen. Ei mi sungah a kigen, kham lamah a kigen pen bang hia leh, bilat mi, ai lo, thungetna khiam ding, bilat mi khan ding a ci om ngei ve maw, hia? Ei pen ei Tapidaw-te pen tua hi lo ve. Bilat mi zong khan ding, thungetna zong khan ding. Halleluiah. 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 Bang hiam cih leh, tu laitakah i do pen, tu laitak kidona pen si le sa kidona hi lo, kha tawh kidona hi. Tua ahih manin i kha tha i khauh kul hi. Amen. Pasian vangliatna, Pasian kha tha bek tawh i kalsuan hun ta hi. Amen. In tua hi-in ah, dena i laisimna sungah Lai Siangtho gen nop bel tam mahmah. In ahi zongin ah, innkuanpihte a kipanin ah, bangci-a hong deihsakna tawh hong gen zel in ah, i tupna pen ahih leh tampi gen loh ding ci hi maw. I gelna pen ci ni. Tampi gen loh ding, program tuamtuam om ahih ciang. Ahi zong na lungdam nai kei vo. Lai Siangtho sungah bang ci hiam cih leh, mihingte na gelsia a tangtungsak uh leh Pasian hi mawk ciang, ken ka gel hangin a tangtung Pasian. Tua ahih manin ah tua Pasian tawh thu na gen ngen un, halleluiah. In ah den ciang nek le dawn zong om ding hi. In ah tua ahih manin ah Pasian tangtungsakna ngak zaw ni. Amen. In ah tua hi-in ah hih takah dena i sim pen bang ci hiam cih leh, tua ahih ciangin ah zing ciang adingin ah lunghimawh kei un ci. Tua khat na lungsim sungah tua na kem un. Tua leh tua tawh kizom in ah bang sim nuam i hiam cih leh, mipilpa inn sungah neih le lam a dim a hai in om a, ahi zongin mihaipa in a ngah zahzah zangkhia pah hi. Lian ahi ve. Hih Lai Siangtho tawh kipan hoih takin ah na ngaihsun ding uh hong deihsak ing. Mate sungah bang ci a leh, zing ciang adingin ah bang ci, do not worry for tomorrow. Mate, zing ciang ading lunghimawh kei un ci. Patau kei un. A yang hih Paunak sungah bang na ci a leh, mipilpa inn sungah neih le lam a dimin om. Bang hang om thei a? Khol cihna hi. Ahi a leh, zang pahpah leh, i ngah zahzah zang pahpah leng pen a kikhol thei dia, a dim thei dia? Dim thei lo. Tua hi ciang a dim thei ni dia bang i cih kul, i khol kul hi mawk hi. Amen. Ahi zongin ah mihaipa in ah a ngah zahzah zangkhia pahpah. Tua hi ciang Lai Siangtho i cih mihai lakah kei zong a khial pianpian kai ve. Tua hi ciang kei le kei zong ka kithuhilhna maw, tuni a pen i vek a kithuhilhna hi. In ah a ngah lo hi lo, a yang pen zangkhia pahpah hi mawk ahi ve. Halleluiah. In ah tua hi in ah tua pen hih Lai Siangtho tegel pen enkhawm se ding hi hang. Pawlkhatte in ah khelsia hong ci ding uh teh, Lai Siangtho pen a tua dan ding hi. Amen. En i deih hun ciangah pen tua Mate a lian bek la ding, tua tawh kalsuan ding. Tua ciang hun nang khat ciangah hih Paunak sungah tua tawh kalsuan ding lo hi. A nih a enkhawm zel ding, tua tawh kalsuan ding, tua pen ta a kidim Tapidaw nuntakna. Amen. Tua pen full, Mangpau in bang ci, full gospel i ci tua hi. The gospel in full, its fullness. Maw, a lang bai bek ahi lo. Mate, gentehna hehpihna bek i gen leh pen tua a lang hi. Ahi a tua Pasian i thumanna, Pasian i, bang ci a, judgment, ahih kei leh Pasian i righteousness, a nihna grace le righteousness i gawmkhop a, tua tawh i kalsuan a i nuntak ciang bang ci a leh, the full gospel. Mate, in ah tua a khiatna hi. In ah Pasian i gupna a bu bang ci a leh, ei pau a bu, gupna a bu lang ci a leh, lo bang ci a leh, gupna a bukim. A kim theih nadingin ah Lai Siangtho pen tua dan a en kak zel ding. Khatvei ciangin ah pawlkhatte in ah Lai Siangtho a thak pen bel Thuciam Thak ci ni. In ah Thuciam Thak ahih manin ah, hih a nungate kisim nawn lo. A thak bek hi. Tua ahih manin ah a thak bek tawh kalsuan ding. Pawlkhatte in ah Lai Siangtho, Thuciam Lui pen a foundation pi hi a, Lai Siangtho sungah Jesu na tawmin ama Jesu sim Lai Siangtho pen tu laitaka i sim Lai Siangtho hi lo ahi aw. Halleluiah. 66 a kigawm tua Lai Siangtho hi lo, amau na om nai lo. In ah New Testament, Old Testament ci om nai lo, kigelh nai lo, Jesu sim pen Old Testament. Halleluiah. A luite. Tua ciang pawlkhatte in a foundation ahih manin ah tua a kipna, tua hih pen bulphuh zawk ding hi. Singkung zong pen a dawnsa in ah a bul thupi zaw hi ci a, a deihkaih lua om leuleu. A nih a pen a tung le a nuai thupi. Tua hi ciangah Sia Sian Pung din nak le pen bang ci dia leh, sung maw pua hi lo na bang hi dia leh, sung le pua. Tua pen kei kong din to nak le tua na ngaihsun leu cin, pawlkhat na mitkha na ngaihsun pah dih lo. Sia Sian Pu, sung le pua. Tua tu pen di gen den kai ve. Ken thupi sa e. I sunglam zong lah thupi mahmah maw. I pualam zong thupi bang cia mi nong mu. I sunglam pen thupi mahmah bang cia Pasian nong mu. A nih a mi muhna zong thupi, Pasian muhna zong thupi. A zong Pasian muhna pen thupi masa zaw lai. Halleluiah. In ah hih munah i kikup dingah pen, Hih thute pen bang tawh genteh nuam hiam cih leh, i Mate sungah, tua ahih ciang zing ciang adingin ah na lunghimawh kei un. Zing ciangin ama adingin ah lunghimawh ding hi. Hih Lai Siangtho i simte pawlkhatte bangin ah, aw, tua leh zing ciang adingin sum kholh kul kei ei, sum zong nasep zong hanciam kul kei ei, ahih kei leh saving kul kei ei, ahih kei leh investment kul kei ei, ahih kei leh na zong sep taktak kul kei ei, nisima i nek ding kicing liamliam peuh leh, ahi a leh kici thei ve. Khat maw, i khialhna khat hi, tua pen i khialhna, khialhna kisakna ahih kei leh den ciang gen toto leng tawm bang kilamdang deuh thei maw. Tua pen kei tel dan hong gen ding, hong hawm sawn ding. Tua ciang nihna, a group nihte in ah bang ci hiam cih leh, hun nunung ma ni dena i gen mah bang hun pen nunung hun sia mahmah ta hi. Hun sia ahih manin ah gal, leitung bup gal dim ta. Tua ahih manin ah nasep zong kul nawn mawk ding hiam, mate, in ah lau kei ta, in ah innkuan in ah hoih takin ah kilem liailiai, kit liailiai leng, ahih kei leh innkuan in ah om liailiai peuh leng hoih lel lo hiam maw taw. In tua ahih manin ah nasep zong hanciam taktak kul kei ci-in ah pawlkhat in ah a lungsim bang a sawh bang om thei hi. Ei lakah i om diam bel thei lo maw. Pawlkhatte bang business a kipan nuamte bang pen, business zong kisam kei la, hunte sia ta, Pasian pai baih ta ding, in ah kisam nawn kei e, ci-in ah i lungsim i khiam kha hiam? Man lo hi. Amen. Man lo hong ci pen kei bek ka hih bel zong, kei bek dang dingtang ding, tua pen Lai Siangtho gen ahih manin ah, amen. Tua dingtang sawm man lo, tua zong man lo hi. Hih Lai Siangtho sungah zing ciang adingin ah na lunghimawh kei un ci hi. Ahi zongin ah zing ciang adingin ah na na sem kei un ci lo hi. I lungsim i a genna pen i nasep lohna a gen hi lo hi. Halleluiah. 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 A tua kiukiau pen a ve kong telsak nop pen. Amen. I tel dia kitangsam pen hun sia, ahi hangin ah en ve, a lettuih lian in ve vua. Tulaitak na nasep uh khawl ve vua. Ha, galpi tung ta ding, na sem nawn kei ni. Maw taw, khawl ve vua. Na bill kuan piaksak ding a. Mi kiangah leitawi ding, tua pen kingah lo lai maw. I ngah sunsun le a met tampi om, i credit te khawng tua, credit card zong tua dan ve maw. A met tampi om, a tua tam tek tang tam, a tawpna ei sang sang zaw ta maw, credit te pen. Ina om ci bang maw. I theihsa cia di, a thei lo om kei ni. I lei lai pen nuam en, lei ziahziah, pa, tua teng nuam ziahziah. Mate inn khawng, mawtaw khawng nuam. Nuam e, a tuan kheukheu pen nuam e, mi hong en pian kheukheu ding, hong kheu ding, tua pen nuam e maw. Ina pen a bill piak ciang pen hong piakpih lo e min. Hong mu ten hong mu bek hi na, hong piak ciang piakpih lo. Bill piak ding ni ciang a kha kun kei kuam hong mupih lo e maw. In tua ciang a pen, hih mun a pen, kha pilna kitangsam ta hi. Amen. Pasian kha pilna. Tua pen zing ciang a ding ah lunghimawh kei na ci ciang, zing ciang ding na sem kei un, zing ciang ding khawl kei un ci lo hi. Tua ahih manin ah hihte gel pen khatvei ciang kideihkaih lua in ah, ei deihkaihna bek tawh kingaihsun ah nasep nawn loh ding. Business a sawm khat bang hi leh, gal tung ta hi. Maw taw, hun sia ta hi. Hun nunung hi ta hi. Tua ahih manin ah business zong kisam nawn kei e. Ina lem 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 peuh leh cih tawh khawl sawm hi hang. Tua pen lungua nak khialh mahmah hi. Nak khialh mahmah hi. Bang hang hiam cih leh, hun sia ta ahih manin ah, hun nunung hi ta ahih manin ah, i hanciamna pen a zah tampi a khan ding kitangsam. Halleluiah. Tua pen sum le pai a gen bek kai kei. I kha lam mahmah Pasian i upna pen hih ningneng tawh kingah nawn lo hi. Amen. Part time Christian cih ciang tawh Satan, full time Satan pi kizo lo ding e. In en pen Nipi ni pai, ni thum ni worship pai, tua ciang bangci Friday ni thu ngen, Sani thu ngen, tua ciang mek tawh ei pen i upna pen part time leh Satan pen mah sun le zan amah ihmu lo lai ci ei ve maw, ei dan ihmut hai lo. Ci ni, ci hi sam ken maw. Ihmu lo lai ve Satan pen ei a leh. A Satan ihmu ngei lo, tawl ngei lo. Tua ciang ama nasep pen mi khem, khem, khem. Hong susu, hong susu hi mawk ahih cianga amah pen full time a nasep tua mi khem. Tua ciang siam mahmah. Ei pen bel Pasian i upna pen part time bek tawh i up leh, i lungsim a lang kingkiang tawh i up leh pen zo ngei lo ding. Halleluiah. Tua manin hunte sia tektek ta, i kim le pam zing tektek ta, haksa tektek ta ahih manin ah tua dingin ah i ready ding kitangsam. Tua manin ah i kha na mah khat ah i kha a dingin ah, kha lamah Pasian thu a dingin ah i khauh kul, i upna i dintang kul hi. Hih lampi tungah, hih London khawng ci bang maw taw, ahih kei leh Washington, New York khawngah mun khempeuh mu dih viangin ah mi a teng a tengah dim zuaizuai kei uh ven maw, ahi a. Amau a paikhial, a umkhial hi napi in tua a upkhialhna na tawm mite lakah maizum lo a, tua zahta phulak, pholak ngam, a nasep tanlawh ngam uh hi leh, a nungta Pasian a bia nang le kei in ah i upna pen i nasepnate a bang pulak ngam lo ding hi a. Pasian i up manin nasep i tanlawh phial zong Pasian a hoih zong pia lo ding maw. Halleluiah. Tun teng pen, tun pen hih mawkmawk tawh kingah nawn. I upna pen khauhsak mahmah ding. I nasepna khawng ah zong maw, i nasepna Pasian min pulaklak lel ding. A diakdiak a hih zum lam nasepte, professional job te pawl bang pen, naingan ji kial kha lo cih khawng mate, Pasian thu khawng kammal khawng gen kha lo ding cih khawng, a rules tampi om ding ve, sang khawngah. A yang pen Pasian tawh kilehbulhna, Pasian thu lehpanna pen mun khempeuh ah kigen a, kigen, genkhuan nei uh leh ei tapidawte in bangin ah i upna pen bang genkhuan nei lo ding. Hong kigawl mek nopna pen khawl ding nawn lo hi. Dingtanga i upna pen i seppihte kiang, i business pihte kiang gen ding ta hi. Halleluiah. I paina na gen ding ta hi. Walmart ah na pai zong gen a, Topa'n thupha hong pia, Jesu hong it hi cih hun ta hi. Mangpau tampi thei kei, na thei kei long phamawh kei. Ina lai khat gelh inla, Jesus loves you, Jesu nang it hi gelh lecin a lungsim a sukha om leh tua tawh zong piangthak thei, Kha Siangtho na sem leh. Halleluiah. Hun nunung i Kha Siangtho nasepna pen manlang mahmah hi. Amen. Tua ahih manin Pasian in na lamdang tampi hong sem toto lai ding ahih manin i khauh hun hi, i zawt hun hi lo hi. Halleluiah. Pasian i ngak hun hi lo hi. Gen ing. Nung inah, en Pasian ah, Pasian tho inla bang ci a leh, tang in. Lum inla ngak in a ci a leh. I lo i thawh uh leh, tua i thawh ding kuan phong ding, kuan phong ding. Ei thawh uh leh, kuaman phong ding lo. Ei le i thawh kul. Tua ciang bang ci lai ding, zing in a ci a. I lo tang ding, kilangsak ding mawk ai ve. Halleluiah. Na upna, Pasian na upna pen tha khauhsak ding, tang ding hi hang, dingtang ding hi hang. Amen. Pasian tua nang le kei dingin hong deih hi. Bang hang hiam cih leh i kim le pam khuazing lua ta ahih manin i tan kul ta hi. Amen. In tua ahih manin tuate ngaihsun kawm inah i kikup thu nih, hih Lai Siang, Thuciam Lui le Thuciam Thak ah a kibang lo tawh, a kheltat tawh a kibang phial mawk maw tawh, zing ciang a dingin lunghimawh kei un cih thu khat le, dingin kong sim paunak bulphuh inah, Piancil, Lai Siangtho 41, Piancil a lian 41, 28 pan 32. A tangthu i theihsa ahih manin a vekin hong gen nawn kei ning. Ahi zongin ah, hih munah Joseph i mang kimu hi. Guai, tu kha pen i pawlpi bulphuh pen bang kha leh, lungdam koh kha, lungdam koh kha. Hih America le leitung bup in pen tu kha pen bang kha ciapteh a leh, Thanksgiving. Mate, inah lungdam koh kha mah kiciamteh hi. Lungdam koh kha. Inah ei Khamlamte inah, i gam khawngah ei mite bang inah bang kha i ciapteh leh, nung kha le tu kha pen, a hun pen anlak, Khuado kha, ahih kei leh anlak kha, mate, Khuado anlak kha, khualak hun, a season, a hun a kingaihsun hi. Tua manin an harvest time, mate, harvest, hih buh lak hun i cih pen nam nih om hi. Khatna pen bang ci, kha buh lak hun hi. Halleluiah. I mission nasepnate, Pasian a ding sepnate tua buh lak hun hi. Tua pen nisima gen den hi hang. Tua man tua lian pen tam gen nawn lo, i theihsa hi, lon ngah khen ni hang. I nangah pen taksa lamah anlak hun i cih pen bang ci a leh, anlak hun i cih ciangah pen i ngahsa teng pen bang ci a leh, paimang maw, hi lo bang ci a leh, khol hi, khol hun hi. Amen. Khol hun hi. Inah Pasian inah kei pen bang, nung kha le tu kha pen bang ci hong hopih hiam cih leh, tuni-a i gengen thu tawh hong hopih ve kei. A no bel thei lo. Kei tua dan hong hopih. Inah hih pen ken zong, hih pen thungetna tawh ngaihsunsun le lungngaingai inah, hih pen mipi in zong theih huai hi. Mate, kisam ding hi ci inah, keimah hi sawm, a sawm bel hi phot maw, ahi zong inah, ka sawm khat hi inah, mailamah, ci ni mailamah sawm lo in maw, ka sawm khat, ka sep sawm khat hi inah, in tua pen, tun tua hong hawm sawn kai ve. Inah, anlak hun i cih pen khol hun hi. Anlak i ciang pen bang ci a leh, khol hi hang. Halleluiah. I khol ding hun hi. I khol theih nading bang ci, i lak kul e. Aia, i harvest kul e, i tan kul e, sum i thalawh kul e, na i sep kul e. Nidanga a beisa hunah, hun hoih lai inah, nasep khat bek a semte bangin pen, tun ciang inah nasep nih bang sep hun ta hi zaw hi ve. No muhna tua kilehbulh lua hia guai. Inah, hia hun sia ta ahih manin na zong sep kul nawn kei a ci tampi om kha dih ve, tapidaw sungah. Hia, hun nunung hi ta, kul nawn kei. Pawl sang naupangte bang pen, sang zong kah kul nawn kei, internet ah vek a om cih khawng maw. Inah thadah lam manawh hi ta hi ve, tua bel siang gen leng maw. Inah, sang kah i cih pen, i theihna bek tawh lo, a tua i kahna tungtawn a sikan, a discipline. Halleluiah. Inah, tua e, amah a thu om e. Lai Siangtho zong tua dan mah, Lai Siangtho sang khawng a kahte zong kilamdang kei i cih hun om ahi ve, khatvei ciang maw. I om kha le na kisuang kei un la. Eng pen, a theihna hangin a kilamdang kei peuh zong, ama a sinna tungtawn a, ama discipline, ama a kisekna, mate, i sepsep pen kisek thei e maw. In a hoih i sep le, a hoih kisek e. Thu hoih i zak le, thu hoih i zak pen kisek thei. Thusia i zak le, tua thusia i zak pen kisek thei. A cin pa thei. Tua ciang i zak bang hiam, tampipi i zak ding kitangsam. Tua ciang i pulak ding kitangsam. Halleluiah. Tua in Pasian kammal pen i simsim, i etdet ding a kitangsamna tua hi. In tua hi inah hih Piancilna sungah bang mu hiam cih leh, Joseph inah mang mah ni, Joseph i mang mah, bang ci a mang, a khiatna genna, tua pen Pharaoh ahi a. Inah Pharaoh kumpipa in bang mang man a leh, bawng nga maw, ahi a leh, sagih, tawmkhat phawk lai hang ei maw, bawng sagih ahi ve. In tua leh, bawng, a gawng bangzah leh, a gawng sagih, a thau bangzah leh, sagih, sagih tuak mah. Sagih tuak man hi. In tua pen i theihsa hi. Ina 28na pan hong sim pak ni, a khiatna a genna maw, a khiatna a genna tua pen thupi hi. Ina 41, 28na sungah Faro kiang kong gen bangin Pasian in ama hilh ding, ama hih ding Faro kumpi tungah hong lak khin ahi hi. Egypt gam sung khempeuh kum 7 sung hauhna hong tung ding a, ahi hangin tua khit ciangin kialpi kum 7 sung hong tungin hauhna ngeisa khempeuh Egypt gam sungah kimangngilh ding hi. Kialpi in gam sung netum ding a, nasia mahmah ding ahih manin tua hong tung ding kialpi huhau in gam sungah hauhna kithei lo ding hi. Faro mang in ah hih a phakna pen tua thu in Pasian sehsa hi a cihnopna hi a, Pasian in hun tomno sungin hong tungsak ding hi. Amen. Hih leitungah investment khong kigengen tu laitak pen minthang khat pen kei bang a thei lo pen, ei lakah a thei lo pen hi phial ning, zong a nei lo takpi, account nei pong in a sungah om lo pawl mah. Ina a thu a sin kawmna cia a nei pong a kong bangmah lom ken khong minus zu lai ina. Pawlkhat bang khaksak i lai. Ina ka gen nopna cia a thei lo pen hi hang pen tua tak ka phawk khat pen bang hiam cih leh, hih investment na gen uh ciang pen nidang a nungkum khawng bang le nungkum sawn tuma kum 2 kum 3 lai bang le Facebook khawng kimu e maw. Tuni tua eng kei ei cin a hi ziahziah na hi ve, Viber khawng khak ziahziah ve maw. Tua zah ken tuni luak ngei, tuni luak ngei. Tun cia kiza nawn lo ve maw. A ia le bangmah kiza nawn lo. A Facebook a zo bang mu kiza nawn lo investment. In a hiang a pen tua ken kei observe na ci ni, kei ka muh khakna ka theihna ai lo aw, ken thei peuhmah lo. Tua no i gengente kong gal muh dan a ban leh ci ni. Tu laitak pen sum met sakna, sum pung sakna pen a hoih lo dan ei ve. A zi kiam dan ei ve. A ia leh a zuak ding leng kiam. Ang i a zuak ding a kiam hun pen a lei dingte a pen a hoih hun na hi se ve. Halleluiah. I thei tua thei ang maw tua. Amen. Tua cia pawlkhat tenah tu laitak stock kivaw cina heh mahmah. A taka lungdam di zawi ve. Ken ka neih loh manin no banga a nei hi leng maw, lei ziahziah di zawi ve. A hia leh bang hang, hong hun kilaih ciangin ah i zat theih nading i khol kul e. Halleluiah. Stock pen gentehna khat bek a ka genin kei theih subject zong hi ken a, gentehna kong gen pong in a, a hang pen sum le pai mahmah i kha thu ahi zong maw taw, i khol hun hi. Amen. I thakhauh hun hi, i dim hun hi. Bang hang, hih munah Egypt gamah pen kum 7 sung pen nopna hong tung ding hi phot hi. Tu laitakin ah i paycheck te tawh sia lo sa hi. Bang hiam cih leh Covid hong tungin ah, Covid khit ciangin ah pongman hong lepat kik ta, Covid hong om nawn lo ahih manin ah mate. In ah Covid sung mang pen pawlkhat ten ah inn sap ding mang pen pia lo, piak lo kisot thei ahi cia maw, Covid hih hun a tawh. Ahi ciangah pen sum a lom a lom a a nei pawlkhat om hi leu cin kilawm ahi ve, ka upmawh pong hi maw. A man le a hoih hi pah maw. A bei sangin ah a nei pen hoih zaw hi pah. In ah tua cia sum pawlkhat a lom a lom a a kholkhol om thei di ve. Pawlkhat om ci ni, mun pawlkhat ah om ahi ve. Tua cia i nasepnate hong naitha khong khang in ah company khong hoih, tu laitak pen hun hoih hi. Hun nuam hun hi. Halleluiah. Halleluiah. I cidam hi, Covid om nawn lo hi. A om phial zong kilau nawn lo hi. Tua hi manin ah tu laitak pen hun hoih mahmah hun. Hih hun hoih sungah bang hih ding hiam? Dena ka gen mah banah hih lam pan en leng pen hun sia mahmah hun, hun tawpna hun nunung hi. Tua hi manin hih hun nunung pen tua sang hong sia zaw tektek lai ding ahih manin ah tua i tuat ciangin ah tu laitak pen bang cia le hun hoih maw hun sia? Hun hoih mahmah hi. Tua hi manin ah hun hoih sungah bang hih ding hiam? Paunakte ah bang ci? Lata dong, Kawlgam paunak khat, lata dong bai ngin cia ia. Tua ciang ah bang ci? Muyua dong yi khan. Guah a zuk ciang pen bang ci? Tui dawh dih hiang ci. A zuk tu laitak pen guah a zuk hun laitak hi. Hun hoih hun laitak hi. Halleluiah. Tua hi manin i khol hun laitak hi. Mailam a ding i ready ding hun laitak hi. Mailam hun tua sang hong haksa zaw dih ahih ciang tua a haksat zawk hun ciangin ah i zat ziahziah theih nading, mi zawng, mi cimawh tampi i huh theih nading tu laitak ah pen bang i cih kul a leh i khol kul hi. Halleluiah. In ah i khol kei leh pen mailam haksat hun ciang pen en mi huh zaw loh gen loh, en mi kia huhna i ngen pia zong tu laitak a sang hong kipia lo zaw lai ding hi. Hun pen sia tektek ding. Tua hi manin hun hoih hi. Hun hoih sung bang ci leh khol dih hiang. Amen. Amen. Business khong bawl ding ka hiam, bawl lo ding ka hiam ci-a lungngaingai ten 50-50, Pasian deihna bang hi he neu a cici ten pen bang ci? Pasian deihna om a na lungsim hong koih khit nungsan kipat ding tua kisam hi zaw hi. Halleluiah. Na kipat kei leh cikmah na piang ngei lo ding hi. Tua bel tu zawh kum 7 khit ciang hong lungdam hong ko nuteh na sin phot un. Kum 7 sung na sin un. Hih Lai Siangtho kum 7 in. Hih zong en zong zat thei e maw. Sum khol lam khong, sum met pungsak lam khong kum 7 sung na khol leu cin maw. Tu zawh kum 7 ciang hau dih ka ve kei. Lungdam kohna tawh hau ding e. Ka tua nong gen kha ka lai sai zua. 10 lakah, 100 ah pek khat. 1000 ah pek khat hong pia ning e ci leh tua hau zo ding e maw, kei million bang ngah ding e. Bang hang? Khauh pai lo ding ve uh cin. Cih mawkna hi maw, ka gen nopna bang hiam cih leh, hih hun hoih in. Tulaitak pen hun hoih hi. Ready ding hi hang. Na nak sep mahmah huai hi. Halleluiah. Pasian a ding hi ta leh, nisim nuntakna ding hi ta leh, hun hoih hi. In hih munah pen i et ciangin ah, nambat khatna, Piancil lian 41:30na i et ciangin ah bang kimu hiam cih leh, hun hoih hun in ah an pen khol ziahziah uh hi. Halleluiah. Ante khol ziahziah uh hi. Tua hi ciangin ah tulaitak pen nasep zong hoih hi. Nasep nei lo bang pen tawm mahmah hi. Tua ahih manin ah hun hoih manin ah khol hun hi. Amen. In ah Pasian thu zong pen i tawt hun hi. Tulaitak pen Pasian thu pen mun khempeuh om e, online en lecin Pasian thu kigen, Facebook, YouTube, maw taw, in ah, inn ah pai lecin zong, biakinn pai lecin Pasian mun khempeuh Pasian thu, na nasepna zong Pasian thu. A hang a pen, a tuate pen filter kisam e maw, filter. A hia leh, bang filter kisam hiam cih leh, Lai Siangtho filter kisam. In ah pen, inn ah i filter-te pen bang ci, kha thum bang ta laih zel i viang maw. Huih pen AC i hon ciang a, a siang lut theih na dia, kha thum a khat vei ta laih i ve, bang hang? A pualam pan a a ninte hong lut suak thei lo na dia, hong lut le pen i set kiset dia sawt lua kang di ven maw. AC siaten tel zo di na i ve maw. Tua hi ciang filter pen ei pau a bang ci, a dawhna ci le maw, a sitna maw, ciang bang a sitna kisam ahi ve. Tua hi ciang Pasian thu zong tampi kiza ding hi hang. A hang tua zak pen, pawlkhatte pen zak nop mahmah ding. A hang bang tawh sit ding hiam cih leh, Pasian kammal Lai Siangtho tawh sit se ding hi hang. Halleluiah. Tua pen i set i pi ciang pen Lai Siangtho hi den kei ding hi. Tampi za mah ni, sia minthangte, a minthang lote, a kuakua maw taw, in ah mi tampi Pasian thu genna za ding hi hang. Pawlkhatte zak nop mahmah. Ka gen theih zel mah bang a pen, i neknek pawlkhat pen i duh mahmah hang pen cidamna tawh kituak het lo tampi. Gentehna mah thaniat khawng e, thaniat thangkhuai khawng a khum khawng kei bang duh phadiak e maw. No bang, niangtui khawng a khum mah duh e. In a hang a pen ka duh mahmah zenzen hang a pen cidamna tawh a kituak lo. I duh teng peuh cidamna tawh a kituak lo na hi thei. In i duh khol lo a kha a thuk khawng pen ne zeuhzeuh leng ah i cidamna khawng na hi zaw hi ven maw. Tua pen i theihsa ci ni gengen. In tua in ah Pasian thu khawng i zak ciang a pen i zak nop bek hi lo ding in ah, tua filter Lai Siangtho, Pasian Lai Siangtho kammal ngiat tawh filter ding, tua tawh sit ngiat ding in ah, a hoih teng bang mah, a siangtho teng bang ah, cidamna ding teng mah lutsak ding hi hang. Halleluiah. Zak nop kei, nuih zuazua kei cih ciang tawh khol hun hi lo hi. Amen. I upna pen a sit teng bek a lut hun hi ta hi. A sit teng bek a pusuak hun hi ta hi. I khauh hun hi, i thahat hun hi. Halleluiah. In tua in ah, Late nambat 104na bang na ci hiam cih leh, lungdam kohna tawh ama kongpi ah lut unla, phatna tawh ama huang sungah tum un. Ama tungah lungdam unla, ama min phat un. Bang hang hiam cih leh, Topa hoihna in, Topa hoihna, ama itna kip in, kho tawntung a, ama thumanna bang ci a leh, a khang a khang in kip hi. Amen. Tu khang ding bek hi lo hi. Na tu le na ta, na sawn le khakte tungah Pasian itna pen kip ding hi. Tua pen Pasian hoihna hi. Tua pen en i lak ding kisam ziau. Halleluiah. Mi khempeuh tungah piak hi. Ei hang in ah gupkhiatna zong tua bang mi khempeuh tua kipia hi napi in a late bek in ngah hi. Halleluiah. In ah Pasian hoihnate pen i ngah theih in i lak kul hi. Upna tawh i lak a i nuntakpih kul hi. Amen. Amen. Hih Late a lian, Late a gelhpa in ci ni, David, a tamzaw bel David hi in ah. Late a gelhpa in ah pen, amah Pasian min a phatphatna pen bang hih kawm a phat a leh, lum hi diat kawm a phat hi a leh, hi lo, a hi a leh, koi pan a phat? A nasepna pan a phat hi ei guai. Khatvei ciang kimangngilh thei e. In ah Pasian hih Late bup sung i et ciangin ah Pasian phatna, Pasian bangci a tauna, maw taw Pasian kiangah thungetna ahi zongin ah Pasian biakna, hih Late bup a gelh uh pen, David in ah a gelh pen, a om tut kawmsa zong hi lo, a nasep kawm a, ama nasep bang e leh, tuucin ahi ve aw. Ei bel in napse leh gan khawng tawh kap ziahziah, zit, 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 zit. A tua kawm a Pasian min a phatphat ding hi hang. Halleluiah. Biakinn a nai khat nai nih sung ding bek hi lo hi. Halleluiah. Pawlkhatte in ah kei Pasian min ka phat theih nadingin, Pasian a dingin ah Pasian a kizop theih nadingin nasep khawl ning a ci zong om thei e maw. Na sem kei ning a ci zong om thei. Tua pen Pasian a tua ding sap leh, ahih kei leh tua ding a tuam na kiap leh tua thu khat ci ni. Ahi zong mi khempeuh, tapidaw khempeuh pen i nasep kawm mah a, mate, gan khawng i tawi a i kapkap kawm mah a, mi gen siasia hi lo zaw a, maw taw. In ah, bangci a Pasian min a phatphat hi ding hi hang. Halleluiah. Tua pen Pasian David kumpipa i sepzia hi. Tuucing cih pen ama tuucin pen a nasep hi. Amen. Tua hi ciangin ah Pasian in nasep khawl lian in ci a tuam a hong sap kei leh zong, nasep na sem lo a, maw taw, tua tua hauh sawm cihte pawl zong pen Pasian zia hi lo hi. Amen. Khol ding, hawmkhia ding, i khol kei leh kihawmkhia ding lo. I lian ahi ve. Tua pen i theihsa hi. Ahi zong i upna tawh Pasian thu i gen ciangin ah, kha lam i gen ciangin ah, a tua pen kigen lo zel kiau kha e maw. Ina khol ding khawng i neih khempeuh zat pahpah ding, piakhia pahpah ding. Piakkhiatna aw, a dan om e maw, Pasian deih piakkhiatna ci om lai, tua pen tuninah kava kei man kei nin. In tua ahih maninah tua pen i nuntakna sungah i zat ding kitangsam. Ahi zonginah hih hun hoih sungte bangci lungdam ko ngiat diang. Lungdam kohna tawh amah kong pian lut dih. Halleluiah. Tua cianginah hih anlak hun i cih pen bang hiam cih leh, anlak hun i cih Khuado pawi zong anlak hun mai ve maw. Inah hun hoih hun lai ve. Inah 41, 34 pan 36na sungah i et ciang pen bang hiam cih leh, hun sia ding, hong pai ding kum 7 sungah hun sia ding ahih maninah bang kisam a preparation cinah a kiginkhol uh kul ahi ve. I leitung pen tua sang kisia zaw ding ahih maninah i kigin kul hi. Hiang pawlkhat pen kiging lo inah lau inah om cip e. Inn sungah om cip e. Tua tawh, tua pen gal zo dek lo ding hiang. Maw, ya niangte banginah tel dih hi. Gal zawh theih nadingah, i kigin theih nadingah bangci, i physical mahmah i torture kul e. I duh khempeuh zong kine khol lo. Tun bang a duh khempeuh nen ka um, ne thei ta dia um kai ve. A u le u lo bang mah thu maw. In hang pen i kifit theih nadingah bangci, i kifit, i workout theih dia, i duh khempeuh kine lo, i ut khempeuh kisem lo. Ut kei taleng i sep kul, pai nuam kei taleng i pai kul ahi ve. Halleluiah. In tua inah Pasian a dingah pen i ready theih nadingah pen haksa mahmah, tu laitaka pen haksa kha ding hi. Nasep job 1, job 2, pawlkhatte pan pen nasep khat tawh i le pan zawh kei, nasep nih zong di ziau. Hih America pen i sep zah zang kipia e, kei bang hampha kisa mahmah kai ve America omte pen. Malaysia khawngah i sep zah zang kipia lo kisa, kha khat sem. Inah tua cianga a khasum i nget cianga hong pia pak lo. Tua ciang ei nuakin pai kia, pek khat zong ngah lo lai. Maw taw, i nuak kei zong pia tuan, hong pia pak lo ahih cianga, pawlkhatte na hong semsaksak nuam lai ciang hong pia pak lo. Ei semsem lai ding ci. Hiang tua boss te ngian pen pawlkhatte in thei cia, kha nih sung free a ka sepsan, kha khat sung free zo le cin pai khia ci khawng maw taw, tampin thei ding nei ve. Inah gamdangte pen tua dan, America pen tua dan hi lo. I sep zahzah a kingah. Mangpau thei in thei kei taleng i sep zahzah a kingah hi. Mangpau a siam maninah a sum tam zaw deuh, a ya thu tawh bel kisai in cin maw. Inah tua om tuan lo. Hih i sepna huakah gen dena ewan bang ai le maw taw. Inah i lawmpa Mangpau siam ahih mana amah tam ngah zaw deuh ci tuan lo. Inah i naitha pen i kipat a kipat le, mi kang ahi zong, mi vom ahi zong, Zomi ahi zong maw taw, Kawlmi na ahi zong, i ngah zah kibang lel ahi ve. Bangzah tan hampha hiam? Halleluiah. Hih pen hun hoih hi, ei a dinah tu laitak pen hun hoih hi. In business a kipan nuamte pen tu laitak Covid om nawn lo. Inah business kipat hun lai hi. Hun siang pai ding ahih manin kipat a siang tun manah i khol theih nadinah business kipan ciat un. Halleluiah. Halleluiah. Lungiang nawn kei un. Ngakngak kei un. Nungin nong khat veng gen ing. En pen Pasian lamlah ding ngak. En pen Pasian lamlah ding ngak kei, ngak thapai det kei. Ang pen Pasian zong pen bang hun ciang upna tawh kipan ding hiam ci-a mah ngak. Aman ei leh ngak zaw hi ve. Abraham pen tua dan Pasian a sapte maw. Hong paikhian, manta paikhian, ko pai ding bangci ding gen nawn lo. A sap khit nungzang man hi ta, Abraham pen bangci, um ahih manin a upna pen bang tawh lak a leh, sepkhiatna tawh lak. Halleluiah. Thu hoih khat, na hoih khat na sep sawm a leh pen ngak ding nawn lo, sep hun ta hi. Na ngak a leh pen zekai ding ta hi. Halleluiah. Inah tua inah a zom a pen bang hiam cih leh, denai ken mah banah mipilte na hih leh inn diminah khol uh hi ci, Paunak 21, 20na sung. Ahi zonginah mihai inah a ngah zahzah zangkhia pahpah hi. Halleluiah. Halleluiah. Kisik i ngei na kici dih bo. Kisik i ngei. Kisik i ngei maw. Kisik kikhel dih maw ko. Kisikna taktak i cih pen kikhelna hi. Amen. Inah turning away maw. In kisik inah a dah kei kap kei in tuk ci tuan lo. Kisik i maninah sem nawn lo dih lian. Tapa taimangpa kisik ciang bang cia leh, vok kuang ah khawl maw khawl lo? Khawl lo, vok kisik ahih manin bang ci? Paikhia pah lian a pa kiang a pai. Ahi a leh a pa kiang a leh kileh kik. Tua ciang a pan pen bang ci? A letkhan hi a leh a kisik, kisik ahih manin bang ci? Letkhan ahi ve. Ahi a, a hangah pen amah i gen cianginah a nikten puansilh, a ninpi tawh a nampi tawh kici lianginah a nam le nam lo bel thei kha, amau vok le ei vok kibang diam thei khangin maw. En ei kham lamah vok tawh i gentehna hinah. En, a tuapi tawh a ninpi tawh ci ni, a pa inah pom hi. Ahi zonginah tua a pom cianginah a tua lianah pen ei tapi thum tampi tenah tua lian tawh kikhawl thei hi. Hehpihna khawng i genteh. A hang pen tua tawh na khawl lo inah a pan bang cia leh a puante laihsak hi, kisilsak hi. Halleluiah, siansuah hi. Nung a siangtho a nungta suak hi. Amen. In i khialhna i mawhna teng Pasian kiangah i kisik cianginah kisik khawl cih ciang hi lo hi. Sem kik zel. Ahih kei leh i sem kik kei phial zong tua ci khawl cipci hi lo hi. Inah a sianga nungta ngiat ding. Inah numei a paktat nu kia bang ci? Tun ding inla mawh nawn ken ci ve maw. Go and sin no more. Ahi a leh pai inla mawh nawn ken. I mawh nawn loh ding, a hoih lote i sem nawn loh ding Pasian deih e. Kisikna i cih pen tua e. I direction kikhel cihna hi. Halleluiah. Kisik cih napi inah i direction, i paina lam a kibat lai veve, tua pen kisikna man hi nai lo. Amen. Tua manin ah Pasian in ah tua kipanin ah sepkhiatna tawh Pasian upna a lakkhia dingin ah Topa in ah i tan ciang thupha hong pia hen. In ah a zawm ah 31na sungah Pasian in hong piaksa, hih a Lai Siangtho ah in ciang ah Pasian in piaksa thupha teng pen tua kum 7 sungin amau khol ziahziah, khol ziahziah, ansa lam ziahziah uh hi. In ah ansa lam ziahziah hi. Income kibehlap, multiple income, mate, income behlap ziahziah hi. In ah sai khawng hong ziahziah cih khawng e. In ah ahih kei leh business khawng kipan ziahziah cih khawng, nasep khawng pen khat, nih, thum, li sem ziahziah cih khawng pen. In tua dan a kibehlap theih nading a bawl uh hi ve, hun hoih sungah maw, bawl uh hi. In tua ciangin ah hih hun sungah pen i theih ding le i phawk ding bang kisam hiam cih leh, Habakuk a lian 3, 17 le 18na sungah bang ci, theigahte hut khin in ah lengguite a gah kei zongin, olive kungte gah lo a, lo ah an a piang kei zongin, tuu khempeuh si khin a, ganbuk khempeuh a hawm khin zongin ah, Topa Pasian keimah hong honkhia pa ahihna lungdamin ka kipak veve ding hi. Amen. Lungdamin kipak ding ci. Amen. In ah tu laitak ah i haksatna zong om kha mah inteh. Mailam a dingin i kigin laitakin ah, i GK-te ta hawm kha mah inteh, i bank account-te san ziazua kha mah inteh, maw taw i credit-te over limit khawng ci zel inteh. Thu dan a maw. In ahih kei leh a tuamtuam ci ni, om kha mah inteh. Ahi zong pen, hih hanga pen Pasian mawhsak dih lo a bang ci a leh, Topa tawh lungdam ka ko veve ding hi. Amen. Amen. Haksatna a tuah manin ah Pasian tawh lungdam thu a ko hi lo zaw in ah, haksatna tuak mah ta leh Pasian tawh lungdam thu ko cih pen tua Pasian deihna hi. Amen. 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 In tua dingin ah Pasian nang le kei hong deih hi. In ah a nuai-ah i et suk ciangin ah, mailam a dingin ah kigin theihna pen 41, 32na sungah pen, Joseph in ah, makaipi in ah kumpipa in sehpah ahih manin ah, aman ah, ama hi management ci ni maw. In mite khempeuh tampi, mi a gamah tampite khempeuh, na neih khempeuh kaikhawm un, kaikhawm, kaikhawm, save un, mate, sum khol un, sum khol un ci-in ah gensak kawikawi hi. Hih munah pen ka phawk khat pen bang om hiam cih leh, Pasian in maw, hih kial pen tungsak kei leh a kingah dia? Pasian na khempeuh sem thei ci leng, hih kial pen tungsak kei leh ngah dia? Ngah ahi ve, ahi a ngah. Eng Pasian a tungsak hia leh? Tungsak mawk hi. Kial pen tungsak. Dena a masa i simna pen Pasian kamciamsa a tangtun nading ci lai sawp ahi ve. Pasian i bawl ngiat ahi ve hih kial pen. Lai a maw? Sia lo mahmah i cia Pasian amah tawh a kizop ding deih zel ahi cia maw? In tuan khatvei cia haksatna tampi tak i tuahkhak pen Satan kiang pan hi khin khol lo. Pasian in ah i haksat zek mah cia Pasian kiko kawn a lai. Mate, phaya, bang cia khalo tai mah, phaya tah ci khalo ven maw? Kawlte pauna ka zong. In ah i khepi i kisuih kha cia, aw, ama le phaya kici maw? Aw, ka lai sai Topa, aw Topa, dip kul aw. Topa pen a hun dangah i pulak kei leh, ama min i pulak thei dia Pasian in khawng kisusak kha thei maw? Halleluiah. Tua ahih manin ah tua mah in ah Topa sam ni. Amen. Sam ni, Pasian tua pen hong deih hi. In hih munah zong pen tua hi. In ah Joseph in ah a vekin ah ama makaihna nuai-ah manin ah mi khempeuh kigingsak hi. In ah sawm hih kholna le kigin khol, mailam a ding kikhil, kikhil ci zen. Kigin kholhna maw? Tawh kisai in ah Lai Siangtho, Paunak 6, gukna, 6 pan 8na khat sim lai ni. Thadahpa aw, miksite kiangah pai inla. Thadahpa aw, miksite kiang pai inla, amau nuntak zia va en in. Mihingte in ah ganhing zong a lian hi lo maw, tua vompi, saipi khawng le thu khat lai, miksi neu kiukiau va en ding in ah leih la ding. Amah kia pilna va la ding mawk ahi ve. Lai Siangtho genna khat veite maw, a hai vai tawh kibang phial maw. In ah, amau in ah a uk ding le a makai ding uh kuamah nei lo napi-in, khuakhal sungin a nek ding uh tuk sungin kaikhawm khawl uh hi. Hih pen ngaihsutna a nei lo ganhing ahi aw. Miksi hi khuak cih zong pen kigen ngei khol lo hi ve. A khuak hoih mahmah, a khuak tai cih zong kigen ngei lo hi ve hia leh. A hanga pen hih khuak ci-a ngaihsutna a nei lo miksite na tawm in ah, khua siat ding a tun man ah kigel khawl in ah, khol khawl uh hi mawk hi. Amen. Kiging khawl uh hi mawk hi. In ah tua ahih manin ah nang le kei i nuntakna sungah bang i kiging khawl hiam? Na makhatna Pasian thu ah, khalam thu ah, mate, i kip hiam, i bul kip hiam? Dena i cih mah banah, midangte in ah amau upna manin man ta kei leh dinpih ngam ahih leh, nang ei leh, en ei leh, i upna i dinpih ngam hiam? I khauh hiam? I khauh takpi hiam? Huihpi nung tampi hong om ciangin ah i puk loh nadingin ah i khauh hia i upna? Pasian kammal le Pasian vangliatna pen a tawntung ah kip let den ding kitangsam hi. Halleluiah. In ah a nihna ah a zom ah pen i leitung mahmah a zong pen nek le dawn practical takin pen i khol hun hi, tu laitak pen hun hoih hun hi. Amen. In ah a tawpna i cih ciangin ah, a pai nihna maw, a part nihna, thuciam thak ah pen bang hiam cih leh, Hun nunungah hih Mate dena i gen pen tua ahih ciangin ah zing ciang ding lunghimawh kei un, lunghimawh loh ding hi hang. I lunghimawh loh ding a gen ahi zongin ah dena i cih mah bang lunghimawh loh ding gen a hiang zongin ah na na sem kei un ci lo hi. Sum na zong kei un ci lo hi. Khaici na tuh kei un ci lo hi. I tuh kei le zing ciang, tuni tuh kei le zing cianga mailam cianga i khai ding om lo. Tukum pen ko bang ka huan vua khaici cing ka kisin hun uh ei ve. Ka kisin kum uh ei maw. Ina khai pawlkhat cing, pawlkhatte pen zekai nunga hong hawhten thei dih ve uh cina hum sel lai. Inn nungah tuhsa kuangno tawh om zihzian ah suankhia man nawn lo khua vot tai cianga kungza bang maw tawh. Ina tun bel si keu ta e maw, vot tai cianga kine man nawn lo e. A yang a pen a kimen ne man pawlkhat bel maite cih khawng le pawlkhat maw, an thulte khawng maw, tuate khawng bel kine man cio. In tampi mah bel met lawh. Tun ka kholsa pawlkhat om ai ve, no zong tua ci khat i nei ve vaw. Ina kha i hun sia hong tun mana maw tawh. Ina phalbi hong tun mana i kholkhawl ding a kitangsam tampi om. I zekai a le pen, i zekai khak a le pen i nek ding om lo thei di. A yang ina ka gen zel, i gen zel mah bang ina khaici tuhna i ci pen nam nih om a, Pasian a ding khaici tuhna pen bang a, bang cihna le Pasian a ding khaici, Pasian a ding sum i kholna pen bang a le, bang hihna le piakkhiatna. A yang ina mihing a ding a i sum kholna pen bang ci a le kaihkhopna. Ahi a le a koi zang zaw ding? A nih a zang zaw ding. Halleluiah. Sung le pua mai zel ei. Zong Pasian a ding khaici tuh ding, tua pen vantung a ding, kha lam a ding. Ahi zong taksa a ding pen zing ciang, mai kum ciang i cinmawng ding pen tun a cinmawng tang, an kam tangte pen bang ci, i kaihkhop kul ta e maw, ahi a le tua i pho keute pen zusa khawng nek ma, an suai suk i koih kul ta e. Halleluiah. Ina tua i kigen hun i ta e. Ina tua a gen nopna hi. Ina zing ciang ding mang lunghimawh lo ding i cih ciang ina sem lo ding, na sem lo ding a cihna hi lo. Na zep khawl ding cihna hi lo. Lauthawng gawp ding cihna hi lo. Ina Late nambat 104:27, 28na sungah a hun ciangin na piak ding ngakin hihte khempeuh in nang hong en uh hi. Na piak ciangin amaute in ne uh a, an na piak a, amaute lungkim uh hi. Pasian i piakkhiatna a genna hi. Pasian in mite zong, ganhingte zong pen bang ci, hih vanlai a, vana a leng vasate na tawm pen aman vak hi mawk hi. Nang le kei bek hi lo. Vanlai vasate zong vak hi ngiat hi. Amau na sem a ci a le sem lo. A yang ina vak hi. Hih Lai Siangtho i sim ciang ina bang i tel mahmah ding deih kiam cih leh, Pasian ina vana leng vasate zong na sep kuan lo ahih man ina ei zong na sep kul lo hi ci-a a ngaihsun khawng om thei zenzen e. Zetna maw, tua zetna lut thei e. Vasate na sem thei lo e. Pasian khut pia lo, Pasian khe pia lo, Pasian Aeon company pia lo. Amen. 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 Pasian in Solomon bang hanga pilna pia? Tulaitaka university te om maw? Om nai lo. Om nai lo, amau huna university ORU khawng om lo e. Aia OU khawng om lo, OSU khawng om lo. Tua cia khangnote bang pen Pasian zong, Pasian zahtak nan bang cia le pilna kipat nai manina Pasian zahtak pia lo, sangkah nu kul nawn kei cin. Tua tawh a pil bangbang tam met nawn lo, tu le khangnote nan leu cin. Ka gensiat nai lo maw? Kong gensiat nai lo. Ina pil bangbang nawn khol lo ve maw? Kihanciam tangtang lo. Tua tawh bangci makai koici sep dek ding maw? Ina amau hun lai-a pen, Solomon te hun lai-a pen ORU khawng om nai lo. Iang Pasian i pilna i sin theih ni a bangci ORU khawng pia, OSU khawng, OU khawng, MIT khawng, Harvard khawng pia ta. Tua mana tuate dungzui-a i sin ding kisam hi. Halleluiah. Pilna zong, sang naupang pilna zong dingten pilna zong diang. Sum zongten sum zong diang. Pasian a ten Pasian a dong sem diang. I na omten zong i na in nasep sem diang. Mawk om lo diang. Halleluiah. Khat limlim sem diang. Busy limlim diang. I na omte bangin pen khai tuhtuh, ai kila khai kholkhol ding hiang. Halleluiah. Tua pen Pasian deihna na hi zaw hi. Ina Pasian muanna pen a practical mahmah hi zaw hi. Ina a nuai-a i a suk ciangin ah, Mate lian 6, 31, 33na sawm bang ci a le, tua ahih ciangin ah bang ne ding ka hiam, bang dawn ding ka hiam, bang ka silh ding hiam ci-in ah lunghimawh kei un. Gentile-te in tua na khempeuh hangin a lungmang uh hi. Tua na khempeuh na sup uh vantungah na Pa un a thei hi. Halleluiah. Pasian in thei ci hi. Amen. Pasian in thei. Ina Pasian in pia cih khawng om e maw? Ina i haksatna khempeuh pen bang ci a, Pasian bang ci a le hong thei. Ahi zongin ah ngen un, na nget uh le bang ci a le hong pia ding hi. Theih le piak kilamdang. Khatvei ciang kigawm khawm thei kha. Dollar 20 ken thei kai ve, no zong thei. A khat in pia sin vua, a kibang dia. Ka theih le nong piak uh, kei a dingin. Thei pong kai ve, Hong pia sin ve ua. Dena ngah khin ta. 40. Kawlkawlte gen a, a bawl lungsuina pana ko a khatna ngah cina, a moh phung hawm e maw. Tua pan thupha hong piaksak hen. Hong pia uh ei ve. I theih le i piak kibang lo. Pasian i haksatna teng thei. A yang pen bang hong cisak hiam cih leh, ngen un, na nget uh leh bang ci a leh, na ngah ding uh hi hong cisak se hi. Halleluiah. Tua hi cia biakinn khawng zong i ngah pen bang ci, Pasian pia ding i cia khawl a lum ci bang i thei lo. Zong i zon kul en, i zon mah cianga a ngah hi ve. Halleluiah. Tua hi cia i zonna pen a mawkna hi lo. Zong hih manin Pasian hong kizomsak, mi dik, mi man, a kituakte hong kizomsak a ngah hi ve. Pasian a. Halleluiah. Ei lam pan i sep kul e. Amen. Amen. Ina ei mawhpuak om hi, tua pen i theihkhial het loh ding leh, Pasian tungah i van gik pen ama khia suan ding, a yang pen ama singlamteh pua ding ci dan a maw tua. I puak ding om veve maw, i puak khop ding om veve. Halleluiah. In tua hi na a zom a pen 35 sungah, 34, 35 he. Tua ahih ciangin ah, zing ciang a dingin ah lunghimawh kei un, zing ciang ama a dingin ah lunghimawh zaw ding hi. Tuni a om lungkhamna in tuni a dingin kicing hi. Ina, a zom a khat sim lai ni. Ina, 25, 34na i et ciangin ah, bang thu ah lunghimawh loin na khempeuh ah Pasian hehpihna, na phatnopnate uh Pasian kiangah na ko un. Pasian kiang na ngetnopnate uh bang ci a leh, Pasian kiangah bang ci dia leh, na ko un. Halleluiah. Pasian i haksatnate thei mah a yang i gen kul hi. I nget kul hi. A yang ina tua i ngetna pen upna tawh i kalsuan theih dingin i sep kul hi. Halleluiah. Pawlkhatte in ngenin khawlcip hi. Ngenin ah khawlcip. Abraham in ah Pasian a sap ciangin ah khawlcip leh a paikhia thei dia? Pasian kamciam tung thei dia? Tung lo. Nupa kiteng in ah, tulai bang pen, ka tuahkhak pawlkhat bang pen, nupa kitengte pen ta deih uh ci. Tua ta deih ci. Tua leh pongman in ah, na sep dingte uh na na sem uh hiam ci. Pawlkhatte in a maizum kei, sem lo khawng ci, a maizum na e, sem lo ci pong e. A sem lo a ci, tua siavuan pan ah, a sem lo na nei bel ta na nei lo ding mah ci. A yang ha pen, hih mun ah pen i sem zong a nei ding cihna hi tuan lo hi maw. Nena teci panna mah bang a i sep hang hi lo, i hang hi lo, i hanna, i cidamna hang hi lo. Pasian piak ciang bek a kingah, halleluiah. A yang a pen bel sem lo ding ci lo hi Pasian in. Tua i theih ding kitangsam, halleluiah. Pasian pia ding hi a i zong a hong piakna tungtawn i sep kul hi, i sep dingte i sep kul. Pasian mazi hi lo hi cia maw. Amen. Mazi om hia leh? Mazi bel amah Pasian ngiat in ah ta neisak e. I gen nopna pen gentehna hi in ah, i sep ding i mawhpuak tampi om, i tapidaw nuntakna i cih pen. Halleluiah. Upna ciang bek tawh khawl lo hi. Kalsuanna tawh i om kul, i sep kul hi. Hih munte ah pen bang a thupi pen gen nuam hiam cih leh, hih lamah pen kiginkholhna, thuaksa, lamhaksa, thuaksa na tampite hong tun manah, mate thusia lasia hong tun manah bang ci dia leh, kigingkhol dih hiang. Ahi zong hih thuciam thak a zing ciang dingin lunghimawh kei un a ci ciang pen bang ci? Sem lo na cihna hi lo, zong kei un a cihna hi lo. Bang a leh, i lungsim ngaihsutna a gen hi. Amen. A tawpna bang tawh khum nuam ka hiam cih leh, i lungkham a kham mahmah ciang, a kei leh dipkuatna khawng, innkuan meltheih sung khawng zong, lawm le gual lak khawng zong, i meltheih tiah sihna hong tun ciangin ah i dipkua, i laina, maw taw, in ah kikhasia, in ah kidah mahmah, accident khawng i tuah ciang. Tua ahih manin i lung bang ci a leh, i lungkham hi. I lungkham ahih manin ah bang, i ankam a lim hia leh, ankam lim lo. Ahia leh, i lungkham ahih manin ah, i lungkham ahih manin ankam lim lo khatna. Very bad. Hoih lo hi. Nambat nihna, i lungkham ahih manin ankam lim lo banah ihmu thei lo. An ne lo, ihmu lo pen bangci thahat zo ding? Ahia leh, i mai zong tai zo nawn lo, i lungsim zong lansan thei lo. An zong ne kei in ah, ihmut zong kham kei leng, na tua ci ngeu hia leh. Tua hi ciah hih lungkhamna in ah ei a dingin phattuamna om lo a ci ve leh. Na lungkham hang un ah, na nuntakna, mate, ni khat beek, nai khat beek a behlap theihna um hiam a ci ve leh. Ahia leh, tua hi ciah i lungsim a genna hi, i sep loh ding hong genna hi lo hi. Tua pen gen phapha nuam ing. Halleluiah. In ah sipuai bawl loh ding gen lo hi lo hi. Sumkhol loh ding genna hi lo hi. Thadah ding genna hi lo hi. David ten zong ama nasep kawm man Pasian a phatphat hi, a lamlam hi, ama nasep a sem kawmkawm hi. Company i sep kawmkawm zong lamlam thei lel hi hang. Exercise hi zaw lai maw taw. In ah lamlam lai, Pasian min phatphat lai. In ah mite in hai ing sa phial zaw in ah Pasian thu tangko ko thei lel hi hang. I nasep kawm mah hi. In ah hih munte ah pen hih thusia lasia hong pai tektek ding ahih man i kigin laitak in ah bangci dan lungsim tawh kiging ding hiam cih leh, lau lo takin ah kiging ding hi hang. Amen. I I lau manin ah bang siatna mah le i mu thei lo, an kam lim lo, i tha zawm, an kam lim lo, i mut kham lo man i tha zawm, ahih manin ah na hoih takah productive lo. Khauhpai takah na kisem zo lo, effective lo, ahi a leh. Tua ahih manin ah pen Pasian in bang deihsak hiam cih leh, mailam a ding zong kiging mah ni. Ahi a leh, ahi hangin ah tua na kigin kawm un ah thusia lasia zong om mah inteh, gal zong piang mah inteh, hun nunung zong hong nai tektek mah inteh. Ahi hangin ah tua na kigin kawm in ah lungmuang ding cihna hi. Halleluiah. Lungmuang kawmsa mailam a ding, confident nei taka mailam a ding a kiging ding. Bang hang hiam cih leh, i mai-ah Jesu pai hi. Luka lian 21:33 sungah, van le lei a mangthang ding a, ahi zongin ka thuhilhnate a mangthang ngei kei ding hi ci. Halleluiah. In ah leitung khempeuh mangthang ding a, Pasian kammal tangtung den, ahih kei leh kip den ahih manin ah, tua hong pai ding haksatnate zong pen om suak lo ding hi. Na lungtu le ta na lungkhamna teng zong kip suak lo ding hi. Leitungah bangmah a kip om lo ahih manin ah, i gualzawh khak le zong pen kip tuan lo ding hi. Kiphatsak kul lo. I haksat le zong pen lungkiat lo kul tuan lo, kip tuan lo ding haksatna zong. Ahi hangin ah Pasian kammal kip ahih manin tua a kip Pasian kammal i pom kawm in ah, hong pai ding haksatnate a dingin i ready kawm in ah, kum 7 sung maw taw, i khol kawm in ah, i kigin khol kawm in ah, bang lungsim tawh kiging ding hiam cih leh, zing ciang a dingin ah lunghimawh lohna, lau lohna, dipkuat lohna tawh kiging ding. Bang hang hiam cih leh Jesu i mai-ah pai hi. Halleluiah. I tan ciatin Topa'n thupha hong pia ta ni, vekin a dingto ni. In ah thakin ah khatvei ki-ap ding hi hang. In ah hih la sa ni inla, in ah tua kawm in ah, a thakin ah tuni i zak thute hangin ah